Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ hpehꞈ la maˇ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma a naˍ le k'oˆ k'o le, puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ ve ไข้เลือดออก a naˍ k'oˆ ve le. Hk'e k'o puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ taˍ ve ไข้เลือดออก a naˍ awˬ pfuhˇ ma kaꞈ shehˆ yaꞈ cawˬ ve ceˇ. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ ve a naˍ naˍ beuˬ teˇ hpaˍ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, mvuhˇ yeˬ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ nawˬ hui shiˍ taˍ ve hk'a shuˍ le puiˉ caˇ k'aw g'aˇ hteꞈ maˇ la ve yoˬ. Puiˉ caˇ k'aw lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ taˍ ve iˉ kaˆ teuˇ g'a ve kehˬ kehˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo le awˬ g'uˇ leh awˬ yehˉ hpiˇ ve mehˍ. Hk'e k'o puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ taˍ ve a naˍ naˍ beuˬ chi kaꞈ le ca k'oˆ k'o awˬ naˉ le puiˉ caˇ k'aw awˬ shehˍ ma chi hiˉ nehˬ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ tawꞈ ma le awˬ tawꞈ ma k'oˆ a haˍ le awˬ tawꞈ ma lehˬ hehnˇ jaˇ leh ngaˬ hui chaw yaˇ suh lawˬ lawˬ cawˬ ve law mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ neˉ hui awˬ to htaꞈ puiˉ caˇ k'aw taˇ chiꞈ tcuh mehˍ le. Puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ ve a naˍ naˍ beuˬ chi lehˬ le awˬ lawˉ teˇ yaꞈ เชื้อไวรัสซิก้า ceˇ le ไวรัสซิก้า maˇ heˆ kaꞈ le โรคปวดข้อยุงลาย k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ. Chi teˇ a naˍ law k'o lehˬ naˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Naˬ leh hk'aˬ hk'e caw caw te naˬ ve le k'oˆ k'o le awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ ve le awˬ mvuhˇ kuˇ hteh lawˬ lawˬ teˇ hk'ehꞈ gaˬ ve ceˇ. Le โรคปวดข้อยุงลาย k'oˆ ve chi kaꞈ puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ taˍ ve ไข้เลือดออก a naˍ teˇ yaꞈ mehˍ le. Awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ le k'oˆ a laˇ k'o lehˬ, laiˉ g'aˇ k'oˆ ve teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ kaꞈ naˬ ve law ceˇ le. โรคปวดข้อยุงลาย k'oˆ ve le เชื้อไวรัสซิก้า puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ taˍ ve a naˍ naˍ beuˬ chi le hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ kaꞈ naˬ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ ve naˉ le. Hk'e k'o puiˉ caˇ k'aw taˇ chiꞈ tcuh le puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ ve a naˍ naˍ beuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ chawˇ chaw yaˇ maˇ pehˉ daꞈ k'ai puiˉ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ puiˉ caˇ k'aw le ไข้เลือดออก a naˍ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ chiꞈ aˉ k'o teˇ g'aˇ k'awꞈ chiꞈ k'o le ไข้เลือดออก a naˍ awˬ pfuhˇ ma chi kaꞈ caˉ htaꞈ caˉ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ k'ai ve mehˍ. Hk'e k'o awˬ lawˉ awˬ pfuhˇ ma teˇ yaꞈ naˉ le puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ ve โรคชิคุน ไวรัสซิก้า le เชื้อไวรัสซิก้า maˇ heˆ kaꞈ โรคปวดข้อยุงลาย k'oˆ ve ceˇ le. Chi ve naˉ le kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Le peuˬ aˉ leh le nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le โรคชิคุนกุนยา k'oˆ ve ceˇ. ชิคุนกุนยา le maˇ heˆ kaꞈ โรคปวดข้อยุงลาย chi teˇ yaꞈ โรคปวดข้อยุงลาย k'oˆ ve chi teˇ yaꞈ law mehˍ le. Chi teˇ yaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ ve le. Hk'e te leh เชื้อไวรัสซิก้า k'oˆ ve chaw yaˇ miˇ ma le yaˇ hu a ve teˇ moˍ geh awˬ kawˆ tuˬ cawˬ ve ceˇ. Awˬ kaˍ awˬ nyu ve chaw toˉ k'o hk'e taw taw maˇ naˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. ไวรัสซิก้า chi le yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve teˇ hpaˍ g'uˇ piˍ hk'aw yaˇ ehˉ htaꞈ le yaˇ ehˉ htaꞈ ca te luˬ e ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ e leh awˬ puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ ve a naˍ naˍ beuˬ le เชื้อไวรัสซิก้า k'oˆ ve chi hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ g'uˇ piˍ hk'aw heuˆ e ve ceˇ. Hk'e k'o yaˇ ehˉ uˉ nawꞈ nehˆ jawˬ caˆ teˇ hpaˍ heuˆ e ve htaꞈ pa taw, yaˇ ehˉ paw la ve law k'o maˇ biˇ maˇ saiˉ hpehꞈ k'ai la ve ceˇ. Le kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ law mehˍ. เชื้อไวรัสซิก้า le chaw yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve teˇ hpaˍ geh awˬ dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve law. Awˬ lawn k'o awˬ e yaꞈ chiꞈ kaꞈ yaˇ ehˉ g'uˇ piˍ hk'aw heuˆ e ve ceˇ. Yaˇ ehˉ oˉ k'oˍ lonˉ chi g'uˇ maˇ heˆ kaꞈ yaˇ ehˉ oˉ k'oˍ chi hiˉ nehˬ maˇ heˆ kaꞈ le yaˇ ehˉ uˉ nawꞈ nehˆ maˇ biˇ maˇ saiˉ chi hk'e te hpehꞈ k'ai la ve ceˇ. Hk'e k'o yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve chaw teˇ hpaˍ le nawˬ hui awˬ to htaꞈ puiˉ caˇ k'aw taˇ chiꞈ tcuh mehˍ le. Awˬ to hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ te to tiˉ maˇ heˆ le. Nyiˇ a shaꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw naˉ le yaˇ miˇ ma yaˇ hu taˍ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Nyiˇ yaꞈ k'ai oˬ le. Teˇ yaꞈ law k'o โรคปวดข้อยุงลาย k'oˆ ve naˉ le. Teˇ yaꞈ law k'o lehˬ shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ le ไข้เลือดออก a naˍ k'oˆ ve le ไข้เลือดออก a naˍ ไวรัสเดงกี k'oˆ ve ceˇ. Le chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ pfuhˇ ma kaꞈ awˇ yaꞈ k'awꞈ cawˬ heˆ ve ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pehˬ k'ai a ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve chaw nyiˇ yaꞈ ceˇ. Teˇ yaꞈ lehˬ le aˉ hk'awꞈ ve puiˉ caˇ k'aw gaꞈ tcuhˆ gaꞈ tcuhˆ lehˬ ve ยุงลาย le nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ heh puiˉ hk'awꞈ ve hko hk'awꞈ heh hk'awꞈ ve puiˉ ceˇ mehˍ. Le aˉ hk'awꞈ ve puiˉ caˇ k'aw teˇ hpaˍ pfuhˇ veu laˇ ve gaꞈ tcuhˆ gaꞈ tcuhˆ lehˬ ve law k'o ไข้เลือดออก a naˍ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o heh puiˉ hk'awꞈ ve heh hk'aw hko hk'awꞈ ve puiˉ teˇ hpaˍ law k'o le naˍ hpuiˇ a naˍ maˇ heˆ kaꞈ naˍ hpuiˇ a naˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o naˍ hpuiˇ a naˍ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e ro a naˍ leh naˍ hpuiˇ a naˍ naˉ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la ve yoˬ le. Awˬ pfuhˇ ma nyiˇ yaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ ve law k'o, aˉ hk'aw chehˇ kaꞈ le puiˇ caˇ k'aw taˇ cheꞈ tcuh le. Heh puiˉ hk'aw k'ai kaꞈ naˉ puiˇ caˇ k'aw taˇ cheꞈ tcuh. Chi teˇ ceuˬ law k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ heh puiˉ heh hk'aw lo tawˇ tuˬ mvuhˬ g'awˆ caˇ ve ceˇ, vaˇ tu awˉ caˇ ve le. Heh puiˉ hk'aw lo ca caˇ g'aꞈ caˇ ve hui jaˇ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo naˉ, hk'e k'o ngaˬ hui heh puiˉ hk'aw puiˇ caˇ k'aw teˇ hpaˍ g'a faˍ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˉ laꞈ tiˉ zuhˬ ve le, hk'a dehꞈ veuꞈ le. Hk'e te leh vuiˬ maˇ k'oˆ meh caˇ laˇ iˉ cuˬ ku tawꞈ ma kaꞈ k'awꞈ cawˬ la ve le. Hk'e k'o hkuiˉ nuˆ bawˬ hkui tcuhˉ k'oꞈ a ceh ceh ve le, tcuhˉ k'ehꞈ hkuiˉ nuˆ bawˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ tcuhˉ leh ca caˇ e le. Hk'e k'o puiˇ caˇ k'aw heh puiˉ hk'aw ve maˇ k'oˆ, aˉ hk'aw ve maˇ k'oˆ naˉ le, taˇ cheꞈ tcuh mehˍ le. Chi kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo puiˇ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ taˍ ve a naˍ naˍ beuˬ lonˉ le, awˬ pfuhˇ ma shehˆ yaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawˉ teˇ yaꞈ lehˬ le, awˬ lawˉ teˇ yaꞈ โรคชิคุนกุนยา k'oˆ ve ceˇ, maˇ heˆ kaꞈ โรคปวดข้อยุงลาย k'oˆ ve ceˇ. Chi awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ jaˇ ve le. Peuˬ aˉ k'o nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ ไวรัสซิก้า k'oˆ ve ceˇ. Chi law k'o yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le a tcuhˉ g'a hkiˉ ve naˉ le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ biˇ maˇ saiˉ hpehꞈ la ve ceˇ. Leh le shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le ไข้เลือดออก ไวรัสเดงกี k'oˆ ve le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo nyiˇ yaꞈ ceˇ le heh puiˉ hk'awꞈ ve puiˉ leh le aˉ hk'awꞈ ve puiˉ le ไข้เลือดออก awˬ pfuhˇ ma pfuhˇ veu laˇ ve le chi kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a faˍ taˍ cawˇ ve a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ.